Jotono hambai, chini 15 Jirania ADC constituency ni joto sikla, joto bises khe chini chwla, chini youth rokno kaisa kobokmung tongnai. Norok sio, miyani simi chini already ADC election ni bagwi district wise chini bike rally already chwng chengwi rwkha. Miya wngkha Bisramganj o, Sipaijol district ni. Abo haino phainai 12 tarikh o chini o je West district ni joto sikla rok prai 3 theke 4 hajar bike chwng chini je West district ni joto youth sikla tai joto chini warrior rokno twi chwng kaisa bike rally khaina thangwi tongo. A bike rally wngnai thik 12 March phungni 9:30 tang phuru, Lembuchora simi chengjaknai to Khowai SDO Chomoni. So, ang as a block president of YTF, chini Jirania ADC constituency, ani joto constituency joto sikla rokno ani kobokmung tongnai phaidi, sikla takhuk song, chini Maharaj warrior rok phaidi, o phainai 12 tarikh o chwng jotono dole palai phailaiwi, chini o je West District bike rally chwng successful khainai, ta ani kobokmung tongnai phaidi, a din jotono phai chini bubagrani phan, chini thansani phan chwng phunuknai, obose kobokmung tongnai haino hai ang jotono request khainai ba ani kobokmung tongnai chini joto sikla rokno kebo khoroksa koroyawi 12 March phungni 9:30 tang phuru phaidi Lembuchora o chwng o dole pale chwng bike rally khai chini Maharaj phan chwng sara Tripura chwng phunuknai hai se. Hambai.